Nyob zoo sawv daws na. Hnub no kuv mus txog puag pem lub roob os, zoo nkauj tshaj plaws lawm na. Tsis muaj ib lub roob yuav zoo nkauj thiab siab thiab loj thiab zoo nkauj thiab pom dej dav npaum li no lawm na. Ntawm peb nyob no ces lub roob no yog lub zoo nkauj tshaj plaws li lawm na. Tab sis ob peb hnub no muaj ntsis pos pos huab es pom tsis tshua zoo rau sab tim ub xwb os. Zoo nkauj tshaj plaws na, lub roob no yog lub siab tshaj li lawm. Ntawm no nyob rau moos Nyiaj Dim Npias na. Zoo nkauj tshaj plaws li, ntawm no yog lub siab tshaj plaws lawm. Lub uas cov tib neeg pheej tuaj tuaj ua si yog lub puag tom no thiab na. Nej saib yog lub uas pom zem zuag puag sab tim ub. Lub ze ze ntawm no nws tseem yog ib lub thiab na. Lub puag tim ub na. Lub tim no na, lub tsaus zuag no yog lub uas cov neeg tuaj ua si thaum lub tsiab peb caug los lom zem na. Ho ntawm no no ces nws yog lub puag tom no thiab na, muaj ob lub na yom, tab sis lub no no ces nws ho tsis tshua ze kev na, lub no ces nws nyob deb puag tim no lawm, ho lub cov tib neeg ua si ces yog lub puag tim ub, tab sis lub tim ub ces nws muaj kev tsheb ze na ces lawv thiaj li tuaj tau na yom. Peb teb chaws no mas ntsoj tsuag qhuav li no xwb na. Zaum no ces kuv mus txog kiag saum lub roob uas siab tshaj plaws li na. Zoo nkauj tshaj plaws na, peb mus saib rau sab nram no seb nws ho zoo li cas thiab kuv ho coj peb mus saib peb lub zos Hmoob, peb nyob saib zoo li cas na yom. Tej no mas tiaj tshaj plaws na, no rau tom mas zoo nkauj tshaj plaws. No na, peb lub zos nyob hauv no na. Coj nej mus saib peb lub zos nyob hauv no na. Peb lub zos zoo li ntawd xwb os ib tsoom phooj ywg. Kuv lub zos yog lub ntawd na. Nej saib peb lub zos nyob zoo li ntawd xwb os. Peb lub zos ntawm no ib txoj kev ntawm no rau nram yog ib lub zos thiab na. Peb lub zos no nyob tau kho siab khuav xwb, nyob saum ib nta toj kho siab tshaj.